Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Раҫҫейри ял хуҫалӑх таварӗсене тӗрӗслекен тытӑмӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ республикӑна кӳрсе килекен тыр-пул, пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрать. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫее хирӗҫ санкцисем йышӑннӑран продукцие ытларах кӑнтӑр регионсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Ку тата пирӗн тӑрӑхра туса илекен продукцин пахалӑхӗ пирки эпир паян Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн пресс-секретарӗпе Надежда Васильевӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Надежда Вениаминовна. Надежда Вениаминовна, йӗркепе килӗшӳллӗн ютран продукци илсе килни пирки тӳрех республикӑри Россельхознадзор уйрӑмне пӗлтермелле. Анчах темшӗн кун пирки чылайӑшӗ манаҫҫӗ теме пулать. Ҫапла пӗлтӗрхи тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн 280 килограмм ытла саккуна пӑсса илсе килнӗ продукцие тупса тӗп тунӑ. Ку енӗпе вот кӑҫал лару-тӑру мӗнлерех? Сутуҫӑсем хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ-и? Тӳрех калама пулать, яваплӑха тума пуҫларӗҫ. Юлашки ҫулсенче чӑнах та палӑрать йӗркене пӑхӑнни. Нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, пирӗн пата ҫырупа тухмаллине, заявкӑпа тухмаллине пӗлеҫҫӗ. Ҫав апла пулин те йӗркене пӑсни тӗл пулать. Кӑҫал та санкци продукчӗсем тепӗр, санкци таварсем тепӗр. Пирӗн инспекторсем тупса палӑртрӗҫ. Шупашкар хулинче, Улатӑр хулинче, Канаш хулинче, ытларах Шупашкар хулинче суту-илӳ вырӑнӗсенче тупса палӑртрӗҫ. 1200 килограмм ытларах пулать. Польшӑран илсе килнӗ грушӑпа панулми, Турцирен илсе килнӗ помидорсем тупса палӑртрӗҫ. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн хуҫисем, тавар хуҫисем килӗшнипе, килӗшӳллӗнпе тӗп тунӑ. Ҫӑмӑлттайлӑх вӑл мӗн патне илсе килни пирки ӗнтӗ каламасӑрах паллӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Африка чирӗ сарӑлнӑран чылай сыснана тӗп тумалла пулса тухрӗ. Кайӑк-кӗшӗк тытакансем те кӑҫал чылай шар курчӗҫ. Вот ку енӗпе илес пулсассӑн паян Чӑваш Енре туса кӑларакан аш-какай продукцийӗн пахалӑхӗ пирки мӗн калама пултаратӑр эсир? Палӑртнӑ йӗркепе килӗшсе тӑрать-и вӑл? Чӑваш Республикинче кӑларакан продукци пирки, туса илекен продукци пирки тӳрех япӑх е лайӑх тесе калама май ҫук. Пирӗн управлени ӗҫченӗсем, эпӗ те ҫавӑн пекех, эпир хамӑрӑн лаборатори тӗпчевӗн результачӗсем ҫине тиенсе мӗн те пулсан калама пултаратпӑр. Кӑҫал тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче илнӗ пробӑсенче аш-какай аш-какая илсессӗн тӑватӑ пробӑра ҫын сывлӑхне сиен кӳме пултаракан хӑрушӑ япаласем тупса палӑртрӗҫ. Ытларах Шупашкар район предприятийӗсенче илнӗ пробӑсенче тупса палӑртнӑ. Ну, апла пулин те калас килет, йӗркене юлашки вӑхӑтра ҫак эсир асӑннӑ чирсене пула предприятисем, хуҫалӑхсем йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Инспекторсем асӑрхаттарнине, инспекторсем каласа хӑварнине пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсе пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑна ҫитнӗ. Ҫак тӗрӗслевсем вӗсем час-часах пулса иртеҫҫӗ? Тӗрӗслевсем планпа килӗшӳллӗн. Вӑл ҫак план пирӗн сайтра тӑрать. Плана прокуратурӑпа килӗштерсе, согласовать тунӑ темелле, ирттеретпӗр. Предприятисенчи, хуҫалӑхсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулсан, сӑмахран та, сильнӑ япаласем продукцире тупсан, вӑйлатнӑ контроль, вунӑ проб илсе предприятисенчен тепӗр хутчен тӗрӗслеттеретпӗр. Тепӗр ыйту патне куҫас пулсан, Раҫҫейре урӑх ҫӗршывсене тыр-пул сутасси ӳсни куҫкӗрет. Ку енӗпе пирӗн республикӑра лару-тӑру мӗнлерех? Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вот юлашки ҫулсенче тырӑ Чӑваш Республикинче ун пек кайни пулман. Кӑҫал, чӑнах та, чӑваш тыррине хаклама пуҫланӑ-ши? Ытларах ют ҫӗршывсенчен илме пуҫларӗҫ пирӗн тырра. Ытларах ку енӗпе Мускав, Воронеж тата ытти фирмӑсем ӗҫлеҫ паллах. Пирӗн патран тырӑ илеҫҫӗ вӗсем. Ытти ют ҫӗршывсене ӑсатаҫ тейӗпӗр. Мӗнле ҫӗршывсем? Иран, Дагестан, Латви, Монголи ӑсатнӑ, Казахстана ӑсатнӑ, Германие, Польшӑна ӑсатнӑ. Кӑҫал. Ну, кунпа кӑна чарӑнса ларассӑн туйӑнмасть. Пирӗн патне заявкӑпа тухаҫҫӗ, тухсах тӑраҫҫӗ. Малалла ӗҫлетӗр апла пулсан ку енӗпе? Аван ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене тӗрӗс усӑ курас енӗпе те тимлетӗр эсир. Ку енӗпе мӗн калама пултаратӑр? Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем уйрӑмах хаклӑ пирӗншӗн. Пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах хаклӑ. Унпа мӗнле усӑ курнине инспекторсем питӗ тимлеҫҫӗ. Тейӗмӗр, пирӗн план тӑрӑх та, ҫынсем ҫырнӑ тӑрӑх та, ҫынсем жалоба ҫырнӑ тӑрӑх та е район администрацийӗнчен ҫырнӑ ҫырусем тӑрӑх та тӗрӗслевсене тухаҫҫӗ инспекторсем. Чӑнах та, йӗркене пӑхӑнманни, ҫумкурӑк ӳстерсе яни, сӑмахран, ытларах чухне ҫумкурӑк ӳстерсе яни. Темиҫе ҫул усӑ курманнипе унта темсем кӑна мар йывӑҫсем ӳссе каяҫҫӗ. Вӑрман кашласа хӑш-пӗр тӗшлесе хам та тухса кӗреп те унта вӑрман пулса кайнӑ вӑл. Те ял хуҫалӑх ҫӗрӗ, те вӑрман, унта палӑртма та ҫук. Паллах, вӗсене каялла пусӑ ҫаврӑнма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та ҫӗр контролӗ, ҫӗре пӑхса тӑни, ҫӗрпе мӗнле усӑ курни пӑхса тӑни питӗ кирлӗ тесшӗн. И пирӗн инспекторсем ҫак ҫӗрсемпе усӑ курас енӗпе тӑвакан ӗҫ питӗ пӗлтерӗшлӗ тесшӗн республикӑшӑн. Пирӗн предписанисене пурнӑҫланӑ май, сӑмахран кӑҫал, инспекторсем предписанисене пурнӑҫланӑ мар, ултҫӗ ытла гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме май килнӗ. Нумай чухне ҫынсем усӑ курайманнипе, вӑй ҫитерейменнипе ял тӑрӑхӗсене каялла тавӑраҫҫӗ, каялла тавӑрма ыйтса заявленисем ҫыраҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсем те сахал мар. Тӗп тӗллевӗн те республикӑра та, пирӗн инспекторсен те ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Ну, ҫакӑнта каламалла, ҫынсен пӗлмелле, уйрӑм ҫынсен те, хуҫалӑхсен те пӗлмелле штрафсем пысӑк. Ял ҫыннисемшӗн вӑл штраф виҫи 20 пинрен пуҫласа 50 пин тенкӗ таран, чӑнах та вӑл пысӑк. Ӑна тӳрех тата ҫырса параҫҫӗ штрафа, тӗрӗс-и вӑл? Тӳрех ҫырса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та инспекторсем килессе кӗтмелле мар, вӑл ҫӗрпе мӗн тумаллине маларах шутласа хумалла тесшӗн. Енчен те пӗр хутчен тӳлемесен ӑна икӗ хут хӑпартса параҫҫӗ ҫак хака? Вӑл та пур. Пӗрре пурнӑҫламасан икӗ хутчен. Ун хыҫҫӑн та тӳлемесессӗн налог службине параҫҫӗ. Налог службинче вара ҫӗр налукне ӳстерсе тӳлеттереҫҫӗ. Пысӑк суммах пулса каять. Яваплӑх пысӑк. Ҫӗр хуҫисемшӗн те, арендаторсемшӗн те яваплӑх питӗ пысӑк. Тата мӗн те пулин хушмалли пур-и сирӗн? Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесси вӑл яланах йывӑр ӗҫ пулнӑ. Йывӑр кӑна мар, яваплӑ та. Юлашки вӑхӑтра яваплӑхӗ ӳсет вӗсене. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсенчен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ требованисем. Ҫавӑнпа та ҫак йывӑр ӗҫре сире чӑтӑмлӑх, ҫирӗп сывлӑх, пысӑк ҫитӗнӳсем, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене вӗсене пысӑк тав калас килет. Вӗсем тав сӑмахне тивӗҫлӗ. Ҫӗре юратакана ҫӗр вӗт хӑй парать, тӑрантарать тепӗр. Эсир ҫӗре мӗнле юратнӑ пек ҫӗр те сире ҫавӑн пек тав тутӑр, тухӑҫлӑхӗпе савӑнтартӑр. Тухӑҫ, ҫитӗнӳ, ҫирӗп сывлӑх. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн пресс-секретарӗ Надежда Васильева пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.